Seis i nuebe di yüni, Union Europeo ta skohe un parlamento nobo i nos rubianonan ku a registrá por vota pa eligí un parlamentario europeo. Aruba e aña aki, òf e kontienda aki, no tin un representante, pero sí tin un Yui Kòrsou ku ta buskando pa representá nos islanan na Brussels. Nos a kombersá ku Kenville Kleinmoedig ku ta konta nos su vishon pa lokual ta e lasonan ku Union Europeo. GroenLinks PvdA, mi ta kandidato number diesocho, anto mi ta e úniko kandidato antiano partisipando den henter e elekshon binidero aki. Mi ta kere partido GroenLinks PvdA ta un di e partidonan ku tin basta atenshon pa nos islanan, anto p'esei a motivá mi pa subi e lista. Anto wak betrèft e parti di elekshon europeo, elekshon Europa tin hopi influensia riba nos, pero helaas hopi bia nos ta wòrdu lubidá, hopi bia den e besluitvorming ku tin na Europa. Nos tin bia ta kontribuí tambe, pero nos no ta haña tur e benefisionan di Europa. I naturalmente esaki ta algo ku tin añas kaba ku tabata andando. Antes tabata tin mas interes, bo sinti ku awor interes a bira ménos òf nèt omgekeerd? E ta fluctua, depende ora Antiano participa, si of no. Bo ta mira na 2009 ora Mito Cruz cu Nadia van Putten a participa, e atencion tabata hopi mas halto. Bo ta mira tambe na 2019 ora Samira Rafaela a participa tambe e atencion tabata hopi mas halto. Dus mi ta spera awor aki cu tin un Antiano mas riba lista, lo e atencion ta hopi mas halto. Esaki ta algo cu ta awor numa. Nos a ègt haña e posibilidat ku nos por a partisipá, òf resientemente, pasobra na 2006 nos por nos no por a partisipá, pero na 2009 dor di e kaso di Mike Eman ku señor Benny Sevinger nos por a logra registrá pa partisipá for dje islanan. E proseso di registrashon ainda ta keda manera un hurdle eri pa asina aki e rubianonan, kurasaleñonan, bonaireanonan por vota? Sí, e ta un hurdle hopi grandi ainda, paso pa registrá bo mester registrá promé ku dia bintikuater, ku ya a pasa kaba, bo mester a yena e formulario, bo mester a firm'el, print'e anto upload'e bèk. Ya, pa hopi hende esei ta un hurdle basta grandi, si bo no ta bon den computer òf bo no ta bo no tin un printer, bo ta keda bo ta keda wantá un tiki. Esei ta hopi jammer. Pero si mi ta spera si den futuro e bira tin mas fácil. Pa awor kiko ta bo standpuntnan komo kandidato ku lo representá interesnan di nos islanan den un parlamento di Union Europeo? No, mi standpunt lo ta sigur pa ta un bos pa e islanan. Bo ta mira por ehèmpel na 2017 ora orkan Irma pasa riba Sint Maarten, ku Sint Maarten a pidi noodfonds for di Europa, e parti hulandes no a haña esei, pero e parti franses si a haña esei. E motibu simpel ta dor ku ora a traha e noodfonds no a kòrda pa inkluí tambe e islanan di Hulanda den e lei. Asina mi por duna tantu ehèmpel kon nos kada bia ta wòrdu lubidá, anto esaki ta algu ku por a wòrdu evitá. Si nos a tin un hende representando nos islanan den Parlamento Europeo esaki por a wòrdu evitá. I naturalmente nos pasport mes ta skibí Europese Unie, manera nos ta lubidá ku nos ta siudadano di Union Europeo tambe. Sigur sigur, si bo kohe bo paspoort prome kos ku tin para ariba ta nos a parti di Union Europeo despues ta bisa ku bo ta Hulandes. Dus p'esei mi ta pidi pueblo di Aruba anto sobra islanan pa usa bo derechi voto, sigur si bo biba aki na Hulanda usa bo derechi voto anto mi ta spera mi por konta ku boso nan sosten e voto dia seis di juni binidero aki. Seis i nuebe di juni esnan ku a registrá lo haña un invitashon pa pasa na VNO pa deposita nan voto. Ami ta Marco Espinosa for di Den Haag, Hulanda, pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia.